Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob saum YouTube no na. Hnub no ces peb pab niam txiv tub kuj tuaj phua taws thiab tuaj ev taws. Tim no ces yog kuv tus hlub phua taws na. Ntawm no ces yog kuv ob tug me nyuam, kuv ob tug me nyuam twb loj loj, twb tiav hluas nkauj tiav hluas nraug tag. Me nab ev tsawg me ntsis mas ev ntau mus koj yuav cas ev tau lawm. Thiab me ntxawg, saib kuv tus tub no khib, txhob mus koj me nab, muab taug ko taw tuaj pem no mas. Es muab ib yav taws tso nram koj, mam muab lub taub hau khib mus tso nram koj. Ib pliag koj tsa, koj thiaj tsa lawv dab khib ev koj, koj thiaj tsa. Kho txoj hlua rau, kho txoj hlua, txoj hlua ntsaws hauv lawm. Muab ib yav taws teem nram lub pob zeb nram koj qhov ko taw nram koj tso. Muab ib yav taws tso, ib thooj taws tso nram koj tso mam muab dab khib teem rau. Muab dab khib tshem mas. Kuv tus me tub tsis tau txawj nog taws li. Li koj ntag os. Ces muab dab khib tso rau. Ces mam tso taws rau. Ces ib pliag koj tsa ces dab khib thiaj nyob pem no koj thiaj ev laib os. Nog li puag ta ntawd ces koj tsa ces nqis hav nrad koj yuav ev nce toj yuav laib na. Taws nyoos na, hnyav hnyav ev ob daim na. Peb tuaj ev taws. Kuv tus me tub tsis tau txawj nog khib. Tso pem, tso daim ko rau pem lub taub hau khib, qhov khoob pem. Ev npaum koj daim, taws nyoos hnyav hnyav heev. Koj puas txawj nog khib mas? Txawj kawg yom, koj twb mus ev qos dej yom. Ua kom zoj tag mam tsa ho. Saib me nyuam tub 12 xyoo 13 xyoo nog khib. Tsis txawj nog khib ces. Deb zaub tseem me. Yog, yog koj na, kuv mam los noj rau koj soj. Tam no ces yog kuv tus ntxhais thib kuv tus ntxhais los nog khib na. Saib kuv tus, cov loj loj ko ces tso ob thooj rau xwb los mas es tau kawg mas. Me nyuam tub me nyuam ntxhais xab maim no ces ua tsi tsis txawj li na. Tso nram koj tuaj. Tso ib daim ntxiv. Daim ntawm koj, daim loj zog koj na. Tso ib daim ntxiv thiab. Tso daim hauv koj ne. Tso kiag rau pem koj. Tso tsuam ua ntsais li ib rau. Muab sab ntawd khwb hauv mas. Koj puas txawj noj? Koj puas txawj noj? Saib yuav noj cas. Khi ua koj ntag los? Yuav yog na. Ua li puag ta kuv ua rau aib ne. Ua ko koj yuav ua cas ev lawm, koj twb tau khi ne. Muab tso hauv muab khi rau mas. Mus los khi. Ruam tshaj plaws lauj, txhob maj ua nyab na, yog tsis tau txawj khi khib na. Rov qab muab tso, rov qab muab tso. Pob tsawb ko yeej lwj tas na. Ua li ko ces muab quav pem los khi zoo rau ntawm ko los mas. Yog. Teb chaws no tsis muaj quav. Rub no rau pem, qhib koj. Rub no, rub no rau pem ces tuav qhov no. Tuav qhov no. Ces muab qhov no coj los ua no. Muab qhov no ua no, tuav kom khov, tuav kom khov, txhob cia xoob. Tuav los koj ces muab qhov no. Khi no hoob mom tab sis rub kom nruj thiaj paub kiag. Khi ha, paub kiag na. Tuav koj txhob pub xoob, yog yog. Ua li no. Ua li no. Ua li no, ces muab ntxeev no rau sab hauv. Tsis yog li no xwb, ntxeev li no xwb ces ua no ces xoo xwb. No xwb tiag. Es koj twb tsis rub nruj ne. Tsis txawj li los kuv mam khi rau koj. Mas mam no tab sis sab kawg thiab. Phua puas tas na, tsaus ntuj lawm. Tshuav plaub thooj no, phua tag plaub thooj no tso peb mam li mus tsev. Roob tshuav, roob tshuav. Koj txiav koj lob laib tsawg tus kav tsawb na? Ib tsuag. Phua tsis tawg ces ua rab tsuas hlau no npuj ha. Cov taws no yog taws ntoo hav zoov ntoo khov khov tsis tawg li na. Yeej tsis laib tsuas phua auto ces yeej tsis tawg. Phua ib pawg tom no thiab. No puag nram no ces yog peb cov teb, peb npaj cog pob kws, ib pawg nyob puag nram no thiab. Cov vaj khaum loj nyob no, peb tsis muaj ntau, loj siab tiag tiag cov vaj khaum no, puag saum ntuj. Cov vaj khaum loj siab tshaj plaws. Phua pem koj los, muab rov los tsam tsuas tsob dib nram no. Me dib me taub twb loj loj no lawm, twb pib cab hmab lom zem. Dib thiab taub mas mos tshaj plaws, tab tom pib qhau hmab lom zem. Xwb, tsam no yuav tsaus ntuj ces peb los kuj yuav mus tsev lawm thiab.